Bravo! Prima, Gabri! Dai, dai, Gabri, dai! No, no, non bevo neanche, sennò dopo mi sento. Vai, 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 fala tudo! Non fermarla! Non è che scriviamo un messaggio, dai, già che finisce. Ciao, tutto. Girati, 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 girati! Del bambino che va. Speranza. Dino Giada. Cosa dici? Dai, adesso le Dai, Omar! No tenerlo corto, eh! Grazie, grazie, prego, prego, prego. Bravo, Elvis! Ma sai che faccio? Finita, e senza la sua. Bravo! Vai, Elvi, vai, Elvi, che xe tua.